الإسلام ثم إلى سيدنا وسندنا وعمدتنا عمدتنا دنيا أخرى الإمام المكتب القدوس سيدنا أحمد بن محمد التجاني وأزواجه وذريته وخلفائه ومقدمه وصحبه وأحبابه الناس والجميع رضي الله تعالى عنهم أجمعين. شاء اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله عليه سلام الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم أما بعد. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarganya, sahabatnya, pengikutnya hatta ila yaumil qiyamah. Namun sebelumnya ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Jika seandainya di dalam penyampaian ulun terdapat kekurangan, sudilah kiranya sembilan bertahan memaafkannya. Kemudian lagi marilah kita bersama-sama berniat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pengajian kita yang rutin ini, senantiasa Allah mengampuni seluruh dosa kita dan dosa kedua orang tua kita dan dosa keluarga kita. Dan lagi senantiasa Allah panjangkan umur kita, disehatkannya badan kita, dimurahkannya rezeki yang halal, hidup beriman, mati beriman, terkumpul kita semua di dalam surga berataan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ikhwani wa akhwati muhibbin mahibbat rahimani wa rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah. Masih kita membicarakan tentang surah Al-Baqarah. Semalam sudah sampai ayat yang ke-27, kemudian sambungannya yang ke-28. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum. Bagaimana kamu ingkar kepada Allah? Kaifa takfuruna billah, bagaimana kamu ingkar kepada Allah? Wa kuntum amwata, padahal kamu tadinya adalah mati, padahal kamu dahulunya adalah mati. Fa ahyaakum, lalu dia menghidupkan kamu. Nah, jadi kita ini sebenarnya didahului oleh mati. Kisahnya nih di dalam sini. Mati berdahulu, kita berarti ya. Didahului dengan mati, kemudian dihidupkan lagi. Setelah mati lalu dihidupkan lagi. Nah, nang pengertian kita ini mati dahulu daripada mati. Lalu kan yang pengertiannya nang di dalam sifat 20 itu, kalau pengertian tauhid atau sifat 20 itu wajib kita mempelajari ilmunya. Di dalam sifat 20 itu ada yang di dalam ilmu tauhid kan ada yang wajib, ada yang mustahil, ada yang harus.
Kalau di dalam sifat 20 yang wajib itu, di dalam ilmu tauhid yang wajib itu ada 20, yang mustahil ada 20, yang jaiz atau yang harus itu ada satu. Yang mana yang harus tadi adalah sifat mungkin bagi Allah, mungkin memperbuat, mungkin kada, itu pengertiannya. Mungkin saja orang yang melakukan maksiat masuk surga, sebaliknya yang mengerjakan taat neraka. Nah, karena Allah bersifat mungkin tadi. Cuman kalau secara akal, lamunnya nang maksiat aja masuk surga, apalagi nang beribadah, nang berbuat taat itu sudah pasti. Nah, karena nang maksiat aja masuk surga kan sudah pasti orang nang taat itu masuk surga secara akalnya sudah pasti selamat. Nah itu kan di dalam pengertian hukum yang di dalam sifat 20 dan di dalam tauhid tadi itu pada umumnya keterangannya macam itu. Namun pengertian nang wajib yang sebenarnya itu adalah wajib wujud diri Ahmad Muhammad ada. Nah itu dalam pengertian ilmu tauhid yang sebenarnya. Pengertian wajibnya wajib wujud diri Ahmad Muhammad ini ada. Kemudian pengertian mustahilnya, mustahil hidup baimbai lawan mati. Belai belaulah. Nang pengertiannya kalau mustahil tadi kan 20 juga, nang wajib tadi kan 20. Itu di dalam ilmu tauhid. Nang pada umumnya kebanyakannya yang dibicarakan. Cuman nang ilmu tauhid nang pada rahasia ini kada tahu. Jadi ilmu tauhid nang pada rahasia itu nang pengertian wajib wujud diri Ahmad Muhammad ini ada. Nah itu bila kada tahu itu kada sempurna kena ibadahnya. Nang wujud diri Ahmad Muhammad itu nama mana pula? Nang adanya. Nah Ahmad adalah roh, Muhammad adalah jasad. Roh dan jasad Muhammad diri Rasulullah. Nah itu nang wajib ada tadi. Nang pada diri tadi nah. Wajib ada diri Rasulullah nang pada diri. Nah, itu wajib ada. Itu nang wajib ada. Diri Rasulullah pada diri yang mana adalah nafas yang keluar dan masuk. Nah itu nang diri Rasulullah tadi. Nafas itu mana diri Rasulullah. Nah itu nang wajib ada tadi. Wajib wujud diri Ahmad Muhammad diri Rasulullah yang ada pada diri kita adalah nafas yang keluar dan masuk. Wajibnya pengertian mustahil tadi, mustahil hidup baimbai lawan mati. Nah kadang mau tergabung hidup lawan mati itu kadang mau tergabung. Nah memang dasar kadang mau tergabung ya. Padahal kita di dalam pelaksanaannya rancak nama gabung kan. Padahal sebenarnya hidup tuh dasar kada baimbai lawan mati. Cuma di dalam pelaksanaannya banyak yang menggabungkan hidup itu baik lawan mati. Nah kayak apa kisahnya? Padahal ilmunya tadi kan hidup menang mustahil tadi, mustahil hidup baik lawan mati. Artinya mau hidup jangan bicara mati. Ada kita ini orangnya hidup tapi mati. Kalau orangnya hidup aja tapi mati. Karena batinnya kada tahu. Lalu itu yang dinamakan orangnya hidup tapi mati. Karena batinnya tadi kada tahu ilmunya. Kalau paham lah. Iya nang uji rumah irama tenang.
punya mata tapi kada melihat, nah itu punya telinga tapi kada mendengar. Nah itu sama tuh kan, berarti ada aja telinganya, ada aja mata tapi kada melihat, kada mendengar. Yang batinnya tadi mati, sementara jasadnya hidup, batinnya mati. Nah timbullah orangnya hidup aja tapi batinnya mati. Nah ini taimbai ngarannya, maka kada boleh pengertian mustahilnya. Mustahil hidup baimbai lawan mati, tapi pelaksanaannya banyak orang yang menggabungkan hidup lawan mati. Inya orangnya hidup tetapi batinnya mati. Kamu bila kada pinatu nang batinnya tadi, nang rahasia batin tadi, nang rahasia hayat Muhammad itu nang batinnya, rahasia hayat Muhammad, hayatul insan biruhi Muhammadin. Nah itu rahasianya, hidup insan dengan roh Muhammad. Nang pada diri roh Muhammad itu namanya adalah nafas. Tapi yang bila tahu rahasia nafas itu, zikir nafas Allah, rahasia nafas Ahmad Muhammad. Kalau keterangannya bukan lagi zikir nafas itu Allah, artinya bukan lagi zikir nafas itu dibaca. Jadi orang kadang baca zikir nafas lagi, terkadang buahnya zikir nafas itu dibaca, kayak banyak baca hu Allah Allah Allah. Selain zikir nafas itu namanya zikir lisan, zikir bacaan. Pengertian zikir nafas itunya kada dibaca lagi, nanghu Allah tidak dibaca lagi karena sudah menjadi rahasia kepada Ahmad Muhammad, karena sudah menjadi rahasia nafas Ahmad Muhammad. Hari dibaca lagi, nah itu rahasia nafas Ahmad Muhammad. Jadi zikir nafas tidak lagi dibaca karena sudah menjadi rahasia nafas Ahmad Muhammad. Ahmad adalah roh, Muhammad adalah jasad. Roh dan jasad Muhammad diri Rasulullah, nang pada diri adalah nafas. Bacanya lagi adalah biar membaca, mengbahinak itu adalah membaca. Kalau dibaca lagi, apabila dibaca karena itu bacaan yang dinamakan zikir lisan. Kalau zikir nafas itu kan ada bacaannya, cuman nafas itu inya memuji surangan. Maka tadi bilanya dizahirkan Allah, ujian nafas tadi aku Allah, aku Allah. Nanti mana nang pengertian aku Allah tadi, rahasia aku Allah tadi pada sifatnya, rahasia Allah itu pada sifatnya. Nah sifat tadi Ahmad Muhammad. Ahmad Muhammad itu siapa? Diri Rasulullah. Nah kayak itu ilmunya, diri Rasulullah itu nang pada diri adalah nafas yang keluar dan masuk. Nah itu pengertian tadi, mustahil hidup baimbai lawan mati. Artinya nang hidup adalah Rasulullah, lamun kita mati. Nah itu ilmunya, nang hidup Rasulullah. Kalau kada timbul lagi hidup lawan mati, tapi kita ni kada pinan tu. Apabila kada pinan tu nang hidup ini Rasulullah, maka masih menggabungkan hidup baimbai lawan mati. Nah masih tak orangnya hidup tapi batinnya mati. Aturannya kita ini hadirkan batin Rasulullah tadi. Makanya di dalam Al-Quran itu qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, ya Allah Ta'ala.
jikalau kamu ingin mencintai aku, fattabi'uni, ikutilah Muhammad. Nah itu ilmunya. Jikalau kamu ingin mencintai aku, ya ikuti Muhammad. Qul itu bil amal, artinya perintah, kada boleh kada mesti wajib. Bil amal wajib kita ini mahabbahnya, wajib kita ini cintanya kepada Allah. Pengertiannya wajib kita ini cintanya kepada Allah. Tapi pengertian tadi nang cinta kepada Allah itu macam apa jalannya? Nah, qul in kuntum, in harfu syartin tahtaju ilal jawab. In itu huruf syarat berhajat kepada jawaban. Soalnya jikalau kamu kanif, artinya soal atau soal pertanyaan dan soal. Lalu soalnya apa? Soalnya jikalau kamu ingin mencintai Allah, nah itu soalnya. Jikalau kamu ingin mencintai Allah, nah, lalu apa jawabannya? In tadi harfu syartin tahtaju ilal jawab, berhajat kepada jawaban. Apa jawab harfu syartin tadi? Fa itu fattabi'uni, fa-nya fa jawab harfu syartin. Jadi fa itu jawaban daripada huruf syarat. Soalnya tadi dalam Al-Quran, jikalau kamu ingin mencintai Allah, itu soalnya atau pertanyaannya. Soal pertanyaan, jikalau kamu ingin mencintai Allah, fattabi'uni, maka jawabnya adalah fattabi'uni, ikuti aku, ujar Rasulullah. Nah, syaratnya orang mahabbah kepada Allah, mengikuti jalannya Rasulullah. Lalu fa tadi jawab harfu syartin sekaligus pertanyaan lagi. Mbahnya menjawab lalu dibatakun pulang. Artinya kada habis lagi jawabannya tadi, nah belum sempurna. Dalam ilmu nahwu itu jawabannya nang fattabi'un itu kada sempurna lagi. Ujar Rasulullah, ikuti aku, itu belum sempurna lagi jawabannya. Nah kita mengikuti Rasulullah. Jikalau kamu ingin mencintai Allah, maka jawabnya ujar Rasulullah, fattabi'uni, ikuti aku. Nah makanya di situ fa-nya fa jawab harfu syartin sekaligus pertanyaan pulang. Batakon pulangnya fattabi'uni, ikuti aku ya Rasulullah. Nah lalu pertanyaannya, kayak apa kita ini mengikuti Rasulullah? Ayo kayak begitu tentang pengertian mengikuti Rasulullah. Lamunnya pian tadi hidup lawan mati ta'ibai tadi kita tahu mengikuti Rasulullah. Ilmunya tuh nah hidup lawan mati baik-baik ada kawapian mengikuti Rasulullah kayak kemarinnya. Kayak apa tadi kitanya hidup lawan mati? Kita ini hidup tapi ta'ibai lawan mati, maka sifatnya mustahil itu. Karena kayak panang ta'ibai lawan mati. Makanya tadi nanya kada pinandu yang batin tadi. Orangnya hidup aja tapi kada pinandu lawan batinnya. Nah batinnya mati, batin kita nih mati. Bila kada pinandu lawan diri Ahmad Muhammad, berarti batinnya mati. Hidup aja orangnya tapi batinnya mati. Nah itu ta'ibai artinya hidup lawan mati. Selama ta'ibai hidup lawan mati, maka kada dapat pertemuan tadi. Maka kada harapan kawa mengikuti Rasulullah. Hidup ta'ibai lawan mati, sama hidup ada mati ada.
lalu syirik jadinya. Makanya hidup aja jangan taubat mati. Nah, apa laksanaannya tadi? Nah lalu fattabi'uni, kayak apa kita mengikuti Rasulullah? Karena Pak tadi pertanyaan fattabi'uni, kayak apa jalannya kita ini mengikuti Rasulullah? Makanya tadi kan montain bayi masih hidup lawan mati kepada Allah mengikuti Rasulullah. Berarti kita harus menyatakan yang hidup. Nah, sudah jantain bayi tadi kita nyatakan yang hidup ini adalah Ahmad Muhammad. Ahmad adalah roh, Muhammad adalah jasad, roh dan jasad Muhammad diri Rasulullah. Nah itu nah hidup. Utamakan diri Rasulullah yang lebih utama. Makanya surat batin kita tuh harus mengutamakan diri Rasulullah. Utamakan itu. Andak di depan. Kalau sponsor kan Yamaha semakin di depan ke sponsor. Ini kita mau utamakan Rasulullah, berarti Rasulullah yang di depan. Itu yang benar-benar mengikuti Rasulullah. Ini kisahnya dia mengikuti Rasulullah, tapi inya berdahulu. Paham lah biar berdahulu tadi. Akuan tadi timbul. Bapak dah mengikuti Rasulullah, tapi akuan sudah timbul. Kada mau itu harap pada Rasulullah ngarannya nang akuan tadi berdahulu pada Rasulullah. Nang akuan timbul tadi ya marah saharat beramal beribadah nih mengandalkan seorang, mengandalkan tubuh nang muhaddasina wujudu kajan jadun wujud pian dalam keadaan dosa, lamun pian beramal beribadah mengandalkan tubuh nang muhadas selamanya dalam keadaan dosa. Orang yang dalam keadaan dosa itu kada harapan sampai kepada hadratnya Allah. Kalau sampai jadi orang nang mengandalkan tubuh namu hadas tadinya beramal beribadahnya merasa suram, maka kada harapan sampai kepada hadrat Allah dan Rasulullah. Lalu supaya sampai kepada hadratnya Allah dan Rasulullah, mestinya kita ini mengutamakan, artinya mengutamakan Rasulullah di awalnya tadi, supaya sempurna sekalian amal ibadah tadi. Kayak apa kita mengutamakan Rasulullah? Nang mengutamakan tadi kada lain jalannya mengadimakan Nur Muhammad. Artinya mendahulukan Nur Muhammad, arti kadim dari nama mendahulukan Nur Muhammad. Nama Nur Muhammad tadi. Nur Muhammad itu ialah diri Ahmad Muhammad, yang dibadahkan Nur Muhammad. Diri Ahmad Muhammad atau diri Rasulullah. Diri Ahmad Muhammad itu ialah diri Rasulullah. Lalu diri Rasulullah ini memuji akan dirinya. Ujar Rasulullah apa? Nur, Nur. Kan Rasulullah memuji di sini. Ya Rasulullah, akulah Nur Muhammad. Nah itu pengertian Nur tadi. Biar tahunya Allah aja zikirnya. Ada orang lain lagi zikirnya. Jauh benar-benar tertinggal Allah tuh zikirnya. Wayah ini zikirnya lain lagi Allah. Kita bingung orang, wah ada burung aja zikirnya. Jadi jangan lagi zikirnya Allah. Ganti zikir Allah tadi. Nyahu Allah tuh ada dibaca lagi. Nah diganti zikirnya Nur. Itu pak dibaca lagi juga, kada juga sama ya, padahal dibaca juga. Karena Rasulullah tadi kan memuji dirinya. Ujar Rasulullah, akulah Nur Muhammad. Itu nang Nur Muhammad nang awal tadi kisahnya.
Nur Muhammad nang kadim tadina. Akulah Nur Muhammad ya Rasulullah. Itu nang kadim, nang awal, nang laisa. Jadi Nur Muhammad nang awal, nang kadim, nang laisa itu kamana laisanya? Kepada diri. Nah cari bang nang Nur Muhammad nang laisa pada diri tadi. Wa nuril aqwanil mutakawinatil adami. Nur Aqwan, Nur Muhammad nang sudah membentuk tubuh Adam. Awalnya kita mencari Nur Muhammadnya sudah membentuk tubuh Adam. Nya ada pada diri ini tuh Nur Muhammad nang membentuk tubuh Adam tuh. Ada pada diri kita. Namanya iya nang ada lain tadi juga. Nang keluar masuk tadi juga. Nah itu Nur Muhammadnya nang menjadi laisa kepada diri tadi. Nah iyalah nafas yang keluar masuk itu nang dibedahkan Nur Muhammad tadi. Itu juga nang dibedahkan diri Rasulullah tadi. Nah jadi kita mengadimakan Nur Muhammad, maksud mengadimakan mendahulukan, mahadirakan nang Ahmad Muhammad. Itu rahasia nang zat Allah tadi nabat jadi kepada sifatnya. Iya hu Allah itu rahasia zat Allah. Hu Allah itu rahasia zat Allah. Karena hu Allah itu kan artinya aku Allah menjelaskan. Berarti rahasia zat Allah tadi nama muji tadi hu Allah. Itu yang dinamakan rahasia zat Allah yang bertajalli kepada sifatnya nang Ahmad Muhammad. Nah rahasia zat Allah nang bertajalli kepada sifatnya Ahmad Muhammad. Nah kayak itu ilmunya tadi menghadirakan atau mengadimakan Nur Muhammad, dahuluakan. Dibilang anak sembahyang itu mesti mendahuluakan Nur Muhammad, mesti mengadimakan Nur Muhammad ilmunya. Namun biar kada mengadimakan Nur Muhammad kada sah. Soalnya lamun kita beramal beribadah mengandalkan tubuh nama tasbihna ujuru kajian berulang dosa orang dosa selamanya dalam keadaan ibadah kada diterima oleh Allah. Nah, makanya disuruh mengadimakan Nur Muhammad. Hendak sholat dulu baca nabi bacanya Bismillahirrahmanirrahim. Caranya mengadimakan Nur Muhammad, baca Bismillahnya ada syariatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Pinandu biar Bismillah itu asal kejadian diri biar. Lalu baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Pinandu biar ketiga membaca itu pengertian mengadimakan Nur Muhammad tadi. Baca Bismillah dulu hendak sholat tadi. Baca Bismillah binadu juga tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Asal kejadian diri biar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kenyataan wujud diri biar. Lalu baca ulang zikir talqin 3 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Apa rahasianya? Nang la ilaha illallah nang dibaca 3 kali itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah nang pertama biar memadahkan roh Muhammad itu roh biar. Yang padahal bahwasanya roh Muhammad itu roh biar. Itu rahasia zikir la ilaha illallah pertama. Nanti dalam zikir talqin. Kemudian zikir talqin yang kedua la ilaha illallah biar menyatakan ilmunya di kayak itu dahulu. Padahal menyatakan itu tadi 2 bulan karena sirik ulang, cuman perjalanannya harus kayak itu supaya kita mengetahui ilmu yang sebenarnya.
ketika baca la ilaha illallah, pernyataan pian atau pengakuan pian, ruh Muhammad adalah ruh pian, atau jabian ruh Muhammad itu adalah ruhku, atau ruhku ruh Muhammad. La ilaha illallah Muhammad adalah jasadku, ilmunya. Jadi la ilaha illallah roh, la ilaha illallah ya jasad. Yang ketiga la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, roh dan jasad Muhammad artinya ya diri Rasulullah yang pada diri yang terima, atau pernyataannya Allah Muhammad wujud diriku. Sampai tadi nih Allah Muhammad wujud, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah Muhammad wujud diriku. Atau roh dan jasad Muhammad diriku, atau juga aku lenyap di dalam diri Rasulullah. Nanti itu pian mau nyama amalkan nang dikir talkin nang tiga tadi nah itu binting Allah Ta'ala. Dikir talkin itu binting Allah Ta'ala. Nama binting Allah Ta'ala tadi ketika pian membaca zikir itu pinandu sudah menjadi rahasia kepada diri tadi nah itu bintingnya. La ilaha illallah ruh pian, la ilaha illallah jasad pian, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ruh dan jasad pian itu diri Rasulullah. Nah itu himpulannya. Berarti nama baca zikir tadi Rasulullah, karena himpulan itu diri Rasulullah. Atau juga la ilaha illallah itu Ahmad Muhammad wujud diri pian, atau juga nang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah Muhammad wujud diri pian. Nah itu. Lalu kita pilihnya pian sudah tahu rahasianya, sudah tahu itu kan ketika baca la ilaha illallah meliputi sekalian yang di luar dan di dalam. Sambungannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu artinya meliputi sekalian yang di luar dan yang di dalam. Kalau nyaliput kan makan api neraka lagi. Nang tubuhnya nang di luarnya kada dimakannya, apalagi yang di dalamnya, karena meliputi sekalian yang di luar dan yang di dalam. Lalu kada dimakan api neraka lagi. Nang orang membaca zikir tadi nah niat tahunya rahasia zikir tadi nah Ahmad Muhammad tadi nah, atau roh dan jasad Muhammad, atau Allah Muhammad kenyataan wujud dirinya tadi. Nah ketika dia berzikir tadi, nah itu mahadirakan nah itu tadi ketika kita hendak beramal beribadah atau melaksanakan sholat, baca dulu bismillah. Bismillah tadi pinando bismillahirrahmanirrahim. Nah itu asal kejadian diri asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, kenyataan wujud diri pinando la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallahnya 3 kali disambung Muhammadur Rasulullah, artinya itu tempat kembali berpulang ke rahmatullah. Nah lenyapnya bila baca la ilaha illallah itu lenyap sudah dirinya, lenyap pada diri Rasulullah. Rasulullah lenyap pada zat mutlaknya, pada zatnya Allah tadi. Rasulullah lenyap di dalam rahasia zatnya Allah. Lenyap tuh arti lenyap tuh ada lagi. Nah yang kembali tadi nya angka pernah hilang tadi. Itu ilmunya. Jadi hendak sholat itu nah baca dulu bismillahirrahmanirrahim. Tapi bilang tuh asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah. Pinandunya lawan kenyataan wujud dirinya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah pinandu juga Allah Muhammad tadi, atau
Muhammad tadi atau nang ruh dan jasad Muhammad tadi. Nah pinandonya di Rasulullah tadi. Nah rahasianya telah lalu disambung pulang. Itu kan pujiannya nih hendak menggawi sholat itu kan. Disambung pulang tadi sudah mengetahui nah asal kejadian dirinya, kenyataan wujud dirinya yang dia kembali di situ kembalinya. Nah kembalinya kepada kalimat la ilaha illallah tadi lalu diibadahkan di dalam kitab di dalam Al-Quran. Wadzalika wida wadzalika mutta wadzalika tub'asuna insyaallah minal aminin. Yang demikian itu hidup mati kamu berpegang kepada kalimat tauhid itu la ilaha illallah muhammadur insyaallah minal aminin. Insyaallah dalam keadaan aman, insyaallah dalam keadaan selamat, kada lagi dimakan api neraka. Nah pujiannya tadi. Setelah itu hanya memberi salam pulang adabnya. Kemana memberi salam tadi? Kepada diri Rasulullah. Diri Rasulullah mana? Yang di Makkah. Nah sebenarnya memberi salam itu pun mengapa Makkah itu kan jauhan. Kita nih hendak sembahyang memberi salam kepada Nabi Muhammad yang di Makkah yang di Madinah itu kan jauhan salam. Apa salamnya? Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Tahu sekurangnya salamnya Assalamualaikum ya Rasulullah. Hendak sholat tuh itu salamnya adabnya adab syariat. Tapi lamun biar sudah bilang tuh cuman kepada syariat kita nih kayak itu adabnya baca bismillah adabnya. Baca syahadat sebelum sholat tadi, baca zikir talqin la ilaha 3 kali. Kemudian beri salam pulang lawan Rasulullah. Assalamualaikum atau assalamualaikum ya Rasulullah. Nah berjaya. Nah beri salam lawan Rasulullah. Nang Rasulullah namanya ini salamnya. Nang Rasulullah pada diri. Nah jadi lamunnya Rasulullah kada menyahuti ya jangan ambil memberi salam. Ini beri salam sampai Rasulullah menyahuti. Nanti itu kita pinandu dia pasti Rasulullah itu menyahuti. Bila kita memberi salam menjadi assalamualaikum ya Rasulullah. Sauti sidik. Bila ada di sauti sidik jangan lalu sembahyang lain aja sembahyang pula. Kalau Rasulullah itu menyahuti jangan sembahyang pula. Berarti kada bertemuan. Assalamualaikum ya Rasulullah. Pasti Rasulullah itu kita menjawab wa'alaika atau wa'alaikumussalam. Jawabnya bilanya assalamualaikum atau assalamualaikum pasti jawabnya wa'alaikumussalam. Bila Rasulullah ada menyauti kita dulu sembahyang kan tidak ada bertemuan lagi. Bila sidiknya artinya waalaikumsalam hanya kita bersalim. Berarti ada jawaban. Ini tiap-tiap salam tuh mesti ada jawaban. Apabila orang memberi salam kada ada jawabannya berdosa. Lenyapian lah memberi salam. Mangdikin nah salamnya kita bertanya pasti salamnya assalamualaikum. Nah itu salamnya. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi biar masuk tadi kan assalamualaikum warahmatullah. Bilanya ada di Saudi berdosa. Ya kita salam tuh wajib menyahuti. Bila orang bersalam, nah siapa lah bersalam wajib menyahut. Ujurlah dia. Ujur banget dah. Kalau salah, bila orang bersalam wajib menyahut bisa salah lah. Assalamualaikum wajib. Nah salah mbak. Bilanya wajib salah. Padahal keterangannya apabila orang memberi salam wajib menyahut. Cuman kalau sahutannya wajib, nah salah. Padahal kan wajib menyahutnya. Assalamualaikum ya, wajibnya menyahut.
Assalamualaikum wajib nah salam wajibnya apa? Artinya assalamualaikum toh wajib disauti bukan assalamualaikum wajib. Kalau assalamualaikum wajib wajib menyahut pak. Kalau kayak itu sautannya salah paham. Niatnya assalamualaikum itu sautannya waalaikumsalam juga kan. Kata rakyatnya wajib pak waalaikumsalam itu wajibnya waalaikumsalam wajibnya. Nah jadi lamunnya kita memberi salam assalamualaikum berarti orangnya banyak. Nah ini juga aja sampai mulai senang assalamualaikum ya. Jadi sautannya bertanda waalaikumsalam. Lamunnya kita hendak sembahyang pak assalamualaikum juga lah. Nah lain memang itu kalimatnya lain assalamualaikum assalamualaikum. Makanya kan salamnya itu assalamualaikum ya Nabi warahmatullahi wabarakatuh atau assalamualaikum ya Rasulullah. Itu salamnya. Karena kita sholat tadi sendirian. Kapnya itu isim dhamir muttasil hadir, artinya Rasulullahnya hadir. Tapi mengapa kita nih kada kau melihat langkah hadiran Rasulullah tadi? Karena terhijab dari pengennya terhijab atau terdinding. Tahu ilmunya kada tahu juga. Nah, lo kada tahu. Padahal di dalam Al-Quran Allah menjelaskan ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghairu buyutikum hatta tasta'nisu wa tasallimu ala ahliha. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu masuk akan sebuah rumah selain daripada rumah kamu hatta tasta'nisu, sehingga kamu itu meminta izin terlebih dahulu wa tasallimu ala ahliha, dan mengucap salamlah kamu kepada itu pemilik rumah. Kita sholat kemana tujuannya? Baitullah, rumah Allah. Mesti tahu ya, nang pemilik rumah Allah itu siapa. Makanya sebelum salat tuh kita nena Al-Quran Allah disuruh memberi salam. Ini kita nih sholat sebelum sholat aja kada bisa mengucap salam kayak Pak. Sudah tuntung nih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin kada pindah dulu juga. Kayak apa buat? Langsung aja assalamualaikum warahmatullahi buka lagi. Atau hanya wujud. Tapi kada pindah dua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kemana arahnya? Yang terakhir, jangankan yang awal memberi salam, jangankan awal daripada sholat memberi salam, mengetahui dan ketika habis atau selesai sholat memberi salam pun kada tahu juga. Nang hakikat salam itu apa? Kada tahu juga. Awalnya sudah kada bersalam, jangan masuk ke rumah orang tuh kada mengatuk pintu dulu, kada mau kada izin dulu, kada mau beri salam langsung masuk. Nah, jadi banyak orang memang sembahyang tuh kada beradab lalu, sembahyang tuh kada beradab lalu. Makanya kan disuruh beri salam dulu berdahulu. Ayat Al-Qurannya jelas sudah. Tapi mengapa orang sembahyang kada beradab? Ketinggalan ada sudah tuntung hanya mengucap salam baik jualannya tuntung mengucap salam usia tuntung pada langsung buka ini kan baginannya lupa lalu sedangkan memberi salamnya masih lapas juga lamun kada pinang dulu tadi kamana arah salamnya sudah tuntung assalamualaikum warahmatullahi kamana itu arahnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kalau kita bicara tentang awal dulu sebelum salat,
Kita ini disuruh meminandui assalamualaikum. Katnya itu isim dhamir mutasilil hadir, artinya Rasulnya itu hadir. Makanya kan kalau Rasul itu hadir, kita ini disuruh mengucap salam sebelum sholat tadi, karena sini itu hadir. Assalamualaikum ya Rasulullah. Nah, salam kita nih. Lalu si Dilma nyauti, waalaikumsalam. Nah, nyaru sali. Mendengarlah si Dilma nyauti itu. Sampai mendengar. Umun ulun jelas banget bang. Bila tiap-tiap assalamualaikum ya Rasulullah. Langsung Rasulullah menyauti, waalaikumsalam. Ah, nyaru lah. Hanya ada nyaru sali. Ya sebelum sholat lagi bersalam tadi kan, pertama sudah mengenali dirinya, kedua tahu kenyataan wujud dirinya, ketiganya tahu tempat kembalinya, dan berpulang ke rahmatullah tadi. Asalnya daripada nur kembali kepada nur, itu nampaknya zikir talqin la ilaha illallah. Yang pertama itu syahadat, yang pertama bismillah asal kejadian diri, yang kedua syahadat kenyataan wujud dirinya. Yang ketiga zikir talqin la ilaha illallah tempat kembalinya. Makanya kan la itu hayat Muhammad, ilah itu ruh Muhammad, ilah nafas Muhammad, Allahnya Muhammad. Itu artinya yang kembali tadi asalnya daripada nur kembali kepada nur, nur kembali kepada zatnya Allah. Lanyap berarti bila orang sudah baca zikir talqin itu lanyap sudah hilang sudah ilmunya. Nah, lalu mengucap salam kepada Rasulullah. Assalamualaikum ayuhan Nabi rahmatullah. Assalamualaikum ya Rasulullah sekurang-kurangnya. Nah, setelah beri salam tadi, lalu berniat pulang di dalam sholat tadi. Kita hendak sholat apa niatnya? Niat daripada sekalian niat. Himpunan daripada salam Bismillah sallallahu alaika ya Muhammad. Asyhadu annahul haq. Hanya biar musalli. Hendak ada musalli, enggak ada apa lagi. Langsung dia Bismillah sallallahu alaihi ya Muhammad asyhadu annahu Allahu akbar. Lalu kita memakai surangan kan bisa sali lagi. Musalli kada pinang juga mengerti musalli ada usaha. Nah, cuman pulang kepada syariat adabnya. Usalli juga misalnya zuhur, usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati. Ini ada kiblat. Mustaqbilal qiblati. Punya ada imam, adaan makmuman lillahi ta'ala. Apa? Adaan ialah makmuman mengikut imam, Pak. Adaan makmuman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Nah, cuma pinandu rahasia Allah Akbar tenang bihakim nur juga ilmunya tadi. Itu kan mengamalkan syariatnya pinandu juga. Nah, lalu tadi nah kita memberi salam tadi nah ya Pak sebelum ini. Assalamualaikum ya Rasulullah. Pastikan Rasulullah menyahut salam kita. Lamun kita kada mendengar salam Rasul kada saja sampai yang kita. Nah, kalau biar pastikan Rasulullah pasti menyahuti. Bila bidin kada menyahuti, kada suasana yang juga gitu. Nafas sahut salamnya, Assalamualaikum ya Rasulullah, ya Rasulullah, waalaikumsalam. Nah, itu sahut tadi. Lamunnya kita kada minandu bang, barang aja kita berang seakan-akan kita perwakilannya. Nah, itu pulang ada pinandu biar. Lalu perwakilannya kita pulang karena kita yang memberi salam, lalu kita pulang namanya hotnya. Karena biar memadahkan Rasulullah kada tadi, lalu biar sauti surah. Biarlah assalamualaikum ya Rasulullah. Kalau sauti sini dan biar. Maka itu biar karena salam itu wajib. Berarti biar pulang namanya hotinya. Salam tiap-tiap salam itu wajib menyahut. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kada terdengar Rasulullah menyahuti salam kita. Ayo kita nama ganti Rasulullah. Ganti aja sih ya Rasulullah na ulang mengganti akan pian. Waalaikumsalam. Nanya usah hanya pian memberniat daripada salamnya. Bismillah sallallahu alaihi ya Muhammad asyhadu annahul haq Allahu akbar. Tasarah ini nak usali katalah.
Cuman supaya jangan fitnah orang kok salih juga ya. Sholli fardul maghribi salasa. Nyari hadiah depan benar wah. Sekali kita pada albumnya bau salian pulang. Jadi lo tak ada di depan nyari aja. Sholli fardul maghribi salasa. Allah baca itu salih ya. Padahal ini surang lain itu. Menang kayak itu sama ya kata percaya berarti usolli fardul maghribi salat itu bahasa Arab itu diartikan pulang sengaja sembahyang ada cukup kah bahasa Arab tadi maka diarti pulang sengaja sembahyang fardul maghrib 3 rakaat karena Allah Ta'ala Allah berarti memang Arab tadi kada esi maka diartinya pulang Inyan itu bahasa Arab, bahasa kitanya iya tadi usolli fardul maghribi salasa rakaatin tadi nah lillahi ma'muman lillahi ta'ala itu bahasa Arab mun bahasa kita bang sengaja kok sembahyang fardul maghrib 3 rakaat karena latan itu bahasa kita ini tak 2 kali bahasanya sama na bahasa Arab dimakanya sama na bahasa Benjel kamu sengaja kok itu bahasa Benjel bahasa kita bila sudah bahasa Arab tapi yang nyenang satu orang Arab aja sebenarnya bahasa Arab aja nang satu bilangnya bahasa kita ini kada sah kalau sembahyang bahasa kita ini kada sah makanya bilangnya usan sengaja kok sembahyang fardhu maghrib 3 rakaat itu kada sah nang sahnya itu usolli fardhu maghrib salasa rakaat yang sah nah cuman nang itu tadi di dalam hati aja. Nah, cuman bila sudah nang bahasa Arab itu kan usah lagi di dalam hati kita usah lagi karena artinya dasar itu. Sholli fardul maghribi salasa rakaat muslim adaan mamang Allahu Akbar. Kan usah diarti lagi. Anggaplah kita ini orang Arab juga. Yang diarti akan pulang atau boleh pulang. Nah jadi salamnya tadi lamunnya kita belum pinandu benar sauti saurangnya Assalamualaikum ayuhan Assalamualaikum ya Rasulullah sauti surang Waalaikumsalam nah ya membaca tadi usollinya nah itu adab daripada kita sholat setelah selesai daripada sholat lalu kita sebelum selesai tadi kan kesempurnaan sholat tadi memberi salam lalu salam Assalamualaikum warahmatullah. Nah nih pinandui juga namanya Assalamualaikum siapa yang diberi salam bilanya pian memberi salam kepada diri mestinya warahmatullahnya ini ke tengah nih nah Assalamualaikum warahmatullah nah rahmat Allahnya pinandui makanya beri salam itu jangan langsung Assalamualaikum warahmatullahi itu jangan coli pinando Assalamualaikum warahmatullahi tapi pinando lupa pinando ya bilang ini nah pinando lah Assalamualaikum warahmatullahi pinando juga ada lupa pinando nyenak ada pinando di nang lapasnya nah jadi memang supaya nafas ini Assalamualaikum warahmatullahi nah rahmatnya nih kenyataan rahmatnya nah ada nih nah bagi tak pandang tadi karena salam tadi kan ucapan wajib menyahut makanya orang salam sunnah sebenarnya Assalamualaikum warahmatullahi betul makninah dulu Rasulullah pasti menyahut ya Rasulullah waalaikumsalam nanya kita bang Assalamualaikum warahmatullah pinandu ini kenyataan rahmatnya sauti sini pulang waalaikumsalam nanya menyapu tangan kamu tadi menyapuakan tangan kamu menyapu tangan kamu itu ada juga membaca alhamdulillah. Jadi assalamualaikum warahmatullahi
Assalamualaikum warahmatullah. Nah lalu kan nih menyapu tangan membaca alhamdulillah, memuji lawan Allah. Nah memuji itu nanti duit. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Ujilah aku memuji diriku tadi, memuji diriku. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadaqta ya Rasulullah. Sadaqta ya Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disautinya waalaikumsalam. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Maksud kamu apa? Sadaqta ya Rasulullah. Nah, sama-sama alhamdulillahirabbil alamin langsung sadaqta ya Rasulullah, artinya benar engkau wahai Rasulullah. Kita membenarkan Rasulullah karena Rasulullah tadi ikutan kita tadi keluar nang sidin tadi nang tabi'uni tadi yang di depan tadi. Lalu kita benarkan sadaqta ya Rasulullah, benar engkau wahai Rasulullah. Andak tangan di bawah susu kiri, dua jari di bawah susu diandak. Ini diandak lain dijepai lah, cuman diandakin sama aja kurang lebihnya. Mau dijepai itu lain bisa pulang. Kalau aja nyata keterangannya andak tangan kanan di bawah susu kiri, dua jari, artinya di bawah susu tuh dua jari katakannya. Kalau pahamannya umbah susu hanya dua jari. Nah di situ malah mandang tangan. Kalau memang mau andak tangan ya di bawah susu dua jari. Nah, itu dia di bawah susu karena ini karena susu di bawah jari dua jari. Misal paham tadi kalau mandang dua jari ya. Andak susu jari. Mandak tangan di bawah susu dua jari. Kalau salah paham tadi susu di bawah dua jari di atas kemudian tangan, itu salah paham artinya. Salah paham ya. Nah bujurnya tuh mandak tangan kita nih. Nah ini di atas susu dua jari ubah susunya andak tangan. Nah itu rahasia salam tadi. Lalu apa pujinya? Syukran alaika ya Rasulullah. Terima kasih atas engkau wahai Rasulullah. Nah ini orang berterima kasih tadi di dalam salatnya. Jadi kebanyakan orang salat tuh kadang beradab, kadang memberi salam. Setelah selesai daripada salat pun kadang pernah berterima kasih lawan Rasulullah. Di mana adab kita? Maka kita ini mau utamakan Rasulullah penghargaan. Fattabi'uni ya Rasul, ikuti aku. Mau mengikuti Rasulullah kita berdahulu. Nah itu kan beradab. Bila kita nih yang mengikuti Rasulullah mesti dengan adabnya memberi salam lawan Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah, adabnya ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Kita pulang assalamualaikum warahmatullah. Pinang pulang lawan kenyataan rahmatnya Allah tadi. Iya diri Rasulullah tadi. Nah kenyataan rahmatnya Allah. Lalu membaca alhamdulillahirabbil alamin. Sadaqta ya Rasulullah, benar engkau wahai Rasulullah. Syukran alaika ya Rasulullah, terima kasih atas engkau wahai Rasulullah. Rasulullahnya Rasulullah yang ada tadi. Makanya kan adabnya tadi mendahulukan Rasulullah. Nah itu ilmunya nang di dalam salat tadi mendahulukan Rasulullah. Jangan kita nambah dulu pada. Nah, kembali kita kepada ayat Al-Quran tadi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Bagaimana kamu ingkar kepada Allah? Nah, ingkar itu yang ada pinandu dari kada pinandu lawan rahasia dirinya itu ingkar.
Bagaimana kamu ingkar kepada Allah padahal kamu tadinya mati, padahal kamu dahulunya mati. Jadi tadi dulu mati. Lalu fa'ahyakum, maka dia menghidupkan kamu. Nah, jadi nama ngertiin di dalam ilmu tauhid tadi, wajib wujud diri ini ada. Itu setelah daripada kematian tadi, wajib wujud diri ini ada. Mustahil hidup baik-baik lawan mati. Artinya kada boleh dari mana punya hidup aja bicaranya, jangan lagi mati. Bila mati jangan bicara hidup, jangan digabungkan hidup dan mati tadi. Kemudian mustahil, jais atau harus apa pengertian harus? Sebelum hidup kita sudah menerima hidup, itu pengertian yang harus tadi. Sebelum hidup kita sudah menerima hidup. Di mana nih kisahnya? Maka tadi kan didahului mati. Pengertian dahulu mati itu kita nikah dada. Itu dahulu mati tadi. Kita nikah dada asalnya. Nah itu mati ngaranya. Pengen kadada. Kita nih asalnya kadada. Min adamin ila wujudin wa ila adamin, asalnya kadada menjadi ada kembali kepada tiada ulang ilmunya. Nah asalnya kita nih kadada, lalu menjadi ada. Itu asalnya kita nih mati, lalu hidup. Nah hidup. Nah ada tuh artinya hidup. Wajib wujud diri ini ada, berarti hidup. Lalu keterangannya pengertian jais itu, pengertian jais tadi, sebelum hidup kita sudah menerima hidup. Nah di mana tadi? Nah sebelum hidup kita sudah menerima hidup. Nang hidup nang awal tuh namanya kan tadinya kita nih mati. Lalu nang permulaan hidup itu namanya, artinya sebelum kita hidup kita sudah menerima hidup. Pahamnya? Tadi kan kita ini sebelum hidup tuh mati dulu, artinya didahului mati. Kemudian kemudian hidup. Nah maksudnya kita hidup ini sebelum kita hidup tuh sudah menerima hidup. Nah kita hidup kalau biar paham, kita sebelum hidup sudah menerima hidup. Kayak bagisanya sebelum hidup sudah menerima hidup. Kita nih hidup nang kedua kali. Nang hidup kita hidup nang kedua kali. Nang hidup nang pertama nang hidup nang pertama adalah nang nur tadi sudah hidup dulu. Tuh hidup nang pertama adalah nur. Nur inilah nang dipadahkan waktu nang dalam keadaan waktu di dalam alam nur atau alam rahasia kita tuh ada lagi nang ada ya, makanya tadi mati, kita tuh mati nang adanya alam nur tadi alam rahasia nang dibedahkan nur tadi. Nang hidup tuh adalah nur Muhammad nang awal tentang hidup tadi. Adapun kita tuh mati, makanya tadi kita ini dahulu mati. Kemudian kita ini mati, nang hidup itu adalah nur, nur Muhammad nang hidup. Jadi sebelum hidup kita sudah menerima hidup. Nah mana nang kita menerima hidup tadi? Iyalah nur nang mula-mula tadi. Nah sebelum hidup sudah menerima hidup. Lalu nur tadi bertajalli kepada sifatnya nang Ahmad Muhammad tadi. Maka hidup kita nih terjadi nur tadi.
sebelum hidup sudah menerima hidup. Berarti hidup langkah dunia ini hidup yang kedua kalinya. Kita nih 2 kali hidup dah. Nang hidup nang pertama adalah nur, hidup yang kedua iya kita nih hidup yang kedua. Nang sebelum hidup kita ingat kawal kafir paham adalah alif penjelasannya. Tadilah bahasanya kan sebelum hidup kita sudah menerima hidup. Nang sebelum hidup tadi adalah nur. Nur itu nang hidup tadi. Nang yang nur yang hidup itu kita kan ada. Waktu nona mula-mula nur tadi kita belum ada. Kita tuh mati sebelumnya, makanya itu kan nang tadi apa tadi? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Nah dahulunya kita nih mati. Kita mati, yang hidup itu adalah nur. Nah, kemudian nur tadi bertajalli kepada sifatnya, maka tajalli nur kepada sifat Ahmad Muhammad, maka hidup kita berarti hidup yang kedua kali. Nah hidup yang kedua kali kita nih. Kemudian dimatikan. Nah kita mati kita nih matinya yang kedua. Tadi mati yang pertama, sebelum mati kita sudah mati kan gitu. Sebelum mati kita sudah mati, sebelum hidup kita sudah hidup. Alhamdulillah. Sebelum mati kita sudah mati. Makanya begini, sebelum mati kita sudah mati. Sebelum mati iya nah kita nih sebelum mati lagi belum mati kita nih, tapi sudah mati. Tapi enak mati tadi mati yang awal, mati yang kedua kalinya belum lagi. Nah jadi kita nih mati 2 kali, mati 2 kali, hidup 2 kali. Mati pertama kita masih belum ada. Ketika kita mati itu yang ada hanya nur, itu mati yang pertama. Ketika kita mati yang pertama kita tuh belum ada, yang ada hanya nur. Berarti yang hidup adalah nur. Kemudian yang hidup adalah nur ketika lahir ke dunia. Nah lahir ke dunia ini adalah hidup kita yang kedua. Hidup kita yang kedua. Mati. Nah hidup yang kedua ini adalah mati yang pertama. Kita hidupnya mati yang pertama. Kita nih hidup yang kedua, tapi kita nih hidup yang kedua ini adalah mati yang pertama. Hidup yang kedua mati yang pertama. Nah kita nih hidup yang kedua, tapi matinya mati yang pertama. Artinya kita nih mati berdahulu dah. Lalu kemudian setelah hidup, nah setelah hidup bukan lagi harus, pengertian harus tadi kan artinya sebelum hidup kita sudah menerima hidup. Setelah hidup bukan lagi harus, tetapi wajib hidup. Kita ini nambah cukungnya wajib hidup. Wajib hidup. Nah, wajib hidup. Setelah itu ini kita ini wajib hidup sudah, kada lagi harusnya, wajib sudah hidup. Nah, hiduplah fa'ahyakum, maka dihidupkan kembali. Summa yumitukum, kemudian kita dimatikan pulang. Nah mati ini mati yang kedua kali. Mati yang kedua kali. Kemudian kita setelah mati summa yumitukum, kemudian dihidupkan kembali. Sebelum hidup kita sudah hidup, itu nur nambah dulu, berarti kita mati. Nah, kemudian kita mati itu sebelum hidup kan sudah menerima hidup. Nah hidup tadi adalah nur nambah dulu tadi, berarti kita mati. Hidupnya nur itu kita mati. Kemudian nur tadi bertajalli kita hidup. Karena tajalli nur kita ini hidup yang pertama kali. Kitanya lamun nur itu dulu. Lalu kita nih hidup yang pertama kali. Kemudian kita nih dimatikan.
hidup yang pertama kali lalu dimatikan, matinya itu mati yang kedua. Nah, mati yang kedua nih bahasa betulnya. Lalu kita nih dihidupkan. Summa yumitukum kan dimatikan, mati yang kedua. Nah, mati yang kedua lah. Pak Ahyakum tadi hidup pertama lah bagi kita, padahal nur tadi baru hidup. Ini Pak Ahyakum tuh kita, Pak Ahyakum maka kita dihidupkan. Summa yumitukum, kemudian kita dimatikan. Nah, dimatikan mati yang kedua. Summa yuhyikum, kemudian kita dihidupkan. Nah, kehidupan yang kedua. Mbah mati lalu dihidupkan lagi di dalam alam barzah. Summa ilaihi turja'un. Nah, kemudian kita dikembalikan. Kembalikan tuh kan ada di dalam alam barzah lagi. Itu kekal sudah. Alam akhirat kekal di akhirat, dihidupkan lagi. Turja'un kan kembali setelah dihidupkan, lalu kita nih kembali kepada asal kejadian diri kita. Nah, asalnya tadi kan daripada nur tadi. Nah, kembalinya kan itu. Soalnya daripada nur kembali kepada nur kembali kepada zatnya Allah. Nah, itu ya. Nah, jadi nang penting benar kita tadi nang mengikuti Rasulullah fattabi'uni, itu adabnya kita menghadirkan Rasulullah. Artinya Rasulullah di muka kita ini mengiringi di belakang aja, jangan kita berdahulu. Nah, jangan berdahulu, Rasulullah di muka, ilmunya dengan di dalam sholat tadi. Nah, kita inilah nang terkadang lah yang syariat ini benar lepas juga, apalagi nang batinnya kan kayak memberi salam tadi. Ketika sholat baru ada bisa kita nih hendak memulai sholat itu kada bisa memberi salam kepada Rasulullah. Setelah tuntung sholat pulang memberi salam juga, cuman kada binandu juga nama memberi salam tadi. Lawan juga kita nih pangano manuruti nang perintah apa namanya nang hukum tadi, nang hukum syariat tadi. Lalu hukum yang batin tadi bukan salah, kada hukum syariat tadi jujur aja, cuman nang batin tadi nak kada terperhatikan. Lalu kada pinatu maksudnya tadi. Ya terkadang juga mengarang sembahyang lah nang syariat tadi kan begegesak juga nang syariat begegesak juga. Nang syariat tadi nang pada umumnya tuh sembahyang dia begegesak kan apa nama beri syaratnya nang pada syariat, nang hukum syariat tadi tuh kita bicara syariat. Sembahyang aja begesak-gesak, sembahyang emang model kayak apa ya lah, kayak hantar kenal kesuntung tadi. Ya begegesak kebanyakannya ya hendak begegesak sebenarnya. Jadi karena nang hendak begesak-gesak lo nyampein bila hendak begesak-gesaknya lawan pas salah tuan guru dia bisa juta salah hendak begesak tadi. Allah emang kisah berbulan ya. Yang tak begegesak udah ulang kamat dan sehingga dia malah lilit bulang lah. Rupanya bulang tadi ini tata lawan utang bini mau cubur tadi malilit pas di belakang sini buntutnya haram utang bini. Jadi imam ini bukan kulingan buatnya ya latnya tadi utang bini. Ada juga kisah orang itu sama juga mau dia tadi anak bulang tadi nggak tadi jual utang bini tadi. Rupanya nang bini ini bini anom apa jelas ya bunyi jenak bini Tuhan ini kada buli-buli kan pemulaan tadi tuh 2 bulan ujur aja juga sekali ditangkal rumah bunyi ini ya jelas saya curiga ada buntut anak tadi tali kutang tadi buat kada boleh ujar nang bini abahnya ngejar pasti singgah ke lain niat aja
Akhirnya ya begini awe kok menyekol kamu jasiku udah percaya aja berebutan bakal dia nggak ada kulit lawan apa mana buktinya ada ipangnya nyimpen utang siapa nampil lilit nih kamu jadi nampil utang siapa nampil lilit nih itu kepala nih ada lagi apa boleh pasang minta ampun lawan gini bisa lebih nyaman misalnya deh beli landung terus jadi gini bila curi itu bang tadi buat lilit apa utang nah jadi sembahyang ini pian kejadian anak bergeser seperti itu ada juga beginian kejadian anak bergeser-geser juga maka beginian ini terkadang aja mah ada urusan orang bila hendak sembahyang ya bepacul kacawat nah beginian tuh hendak sembahyang mawacul kacawat jadi lah dulu amal jadi pas nyetak uang tarawih lah orang tarawih sangat kagak pulang tadi nya kemahiran di rumah bapacol kan jadi pas ulang tarawih tadi sampai kan tadi maculnya mandak hebat mandak tadi nya kan betatai lawan talakong tadi talakong lebih nanti mengarnya lain talakong apa ya kurang lebih lah kurang lebih lah talakong lah di andak ke kapal pas lampu aja nah lalu anak melakas tadi asal ibit lagi nah kadingan lagi gimana anda kan telakong tadi awangan YouTube tadi asal iya karena kan terasa-rasa apa ya kena salah-salah terus salibnya lampu kayak Superman sih memang nah ini bukannya iya anak sarian dia dan lapas paling enak pada hakikatnya bagaimana nah jadi kemungkinan ini aja dulu yang bisa saya sampaikan. Salah yang pun minta ampun dan maaf dengan pembelajaran dosa-dosa kita diampuni oleh Allah SWT. Diluaskan rezeki yang alami hidup beriman, mati beriman, berkumpul kita semua dalam surga berkah. Amin ya Allah. Ila hadrati Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa Islam. ثم إلى زيد وسندنا معتدين عمدتنا بن الخاتم محمد بن القدوة زيد أحمد بن حمدين وزوجه وذريته وأولادته وقدمه وصحبه وأحبابه وسلم رضي الله تعالى عنهم أجمعين خصوصا لأوليها سيدة عائشة بنت أبي إسحاق شهد اللهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
illallah, la ilaha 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 illallah, Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Allah, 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 Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. إلى حضرة النبي وعلى حضر خصوصا لروحها سيدي عائشة ما شاء الله والفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يغفر بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لكن هدينا الصراط المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جسده ما سبق منكم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا من الذاكرين وبنعمك الشاكرين ولقضيك وبديك وقدر وصلنا على المرزوقين وعلى المسلمين والجنان ونحن وعنا وعنا وبيتك وإنا وجهك وجنبيك معنا سلم وسلم وعمنا وتحتنا قدام وكما جميلا قدام جميلا قدام إليك مرة جميلا ولا تجعل اللهم لشاطر علينا في حساب الآلات وعند الممات ولا قبل ولا من ولا سبيلا وأزل وقرات عزيز وسعود وأكرم منك عظيما وتقللا من فضلك وإذنك ونصرة جميلة إذا علم يا موسى القرآن وقبل والزيارة من الأقرام صلى الله وسلم على ثم إلى غربات الأيوة المسلم قليل بكم الله العامين والفقامات والقوائل والوزن الزوبية الرضواني والتجريز اليوم الدين ثم إلى غربات رجال القرآن وبالعزل والجهل والتعلم به والأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى رمضان دعاهم وقربات المزكاة الأرض وزيوان الزين لهم. اللهم رحمة جميع برحمتك واسقنا وإياك بجنتك ومغفرتك ومغفرتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا الذي جعلت أعمالنا والإيمان والإسلام يا من توفانا وضرر عنا وتينا. اللهم اغفر
في قبل وتقنا شرا وتغفرك لكنا من الدنيا وتقول لا إله إلا الله محمد رسول الله حينا لك يا أيها الإنسان يا موسى بعثنا منك يا بشر نورنا يوم ينفع ولا إلا ما تلقى من سليم ثم زوجتك إلى الرجل مولدين واجدد والجدد وإخوان وأخواتنا وقرات جيراننا وللمؤمنين والمسلمين والمسلمات خصوصا لروحها سيدي عائشة بنت عزيز اللهم اغفر لها وارحمها وعافها اللهم اغفر لها وارحمها اللهم اغفر لها وارحمها وعافها اللهم اجعلها بدعنا من النار وبك الله من النار وإذا قلنا من وستر الله من وإجابا لها من الله بنا ورحمنا يا أيها الناس عن رجال ربك موت المرض ونور بعباده ونور الجنة وحمد الله تعالى يا رب رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك محمد صلى الله عليه وسلم ربنا بنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة يومنا جعلنا حسبنا الله سبحان الله بل ورسوله إنا إلى الله راغبون ويبلغ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح خذك الخاتم لمن سبق العظيم وكبرك الهادي إلى صراطك المستقيم آمين حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا untuk masalah ibadah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.